Nyob zoo na, hnub no coj nej tuaj saib peb cov pob kws na, tab tom loj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj tas zog na. Me taum thiab me nplooj qos ntoo tab tom pib txi los yog tias pib hlav zom zaws, cov pob kws no twb pib txhawv zom zaws na, kho siab kawg li. Kho siab kawg li na. Twb yuav rov qab txog lub caij mus ua liaj ua teb na. Nyob zoo hluas nkauj. Es hnub no koj tuaj dab tsi os? Tsis yog koj tuaj saib kuv cov pob kws los? Kuv xav tias tsis yog koj tuaj saib pob kws no. Tuaj ib leeg los? Koj tsis pom pob kws siab npaum no zoo nkauj npaum li no los? Zoo nkauj kawg na, peb mus saib seb puas tau txi dib, seb puas muaj dib thiab puas muaj taub nyob hauv ib yam nkaus. Zoo na, kuv coj nej tuaj saib peb cov pob kws. Tus hluas nkauj no yuav coj peb mus saib pob kws na. Tiam sis kuv tsis tau tuaj nthua, tus tswv nws muaj nws os. Pob kws twb txawm txhaum es me nyuam liab tiag hos. Twb muaj muaj tsis taub es ntxim ib qab tas zog es txawm tau hau tsis taub noj. Tsis muaj qe taub ne yog? Yog. Neb tso kuv tej dib lawm ne. Ua twb tab tom mus leeb dib seb puas muaj dib noj. Mus de taum tom no, peb coj nej mus de taum. De taum peb ua khw noj na. Tab sis ntsia lub caij no yog caij tsis pob kws twb es me nyuam ab liab zom zaws na. Thaij me ntsis, coj nej mus saib cov pob kws no zoo yam li muaj ib co neeg lawv hais tias cov pob kws no zoo yam cov hluas nkauj nyuam qhuav yog 13 xyoo tab sis twb muaj ib plab me nyuam na, lawv hais li ntawd. Nej mus saib ntsis taub thiab saib cov pob kws, cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws na, nej puas nqhis cov ntsis taub thiab cov es nim no cov taum a, ib pliag kuv mam coj nej mus saib taum na. Ua, muaj ib tug nyob qhov tshiab loj loj luaj nkaus ntiv tes li os. Coj nej mus saib taum thiab mus saib ntsis taub na, tab tom txog lub caij ntsis taub ntxim qab tsho tsho li nws. Saib yuav tau coj pais noj hos. Pob kws twb txawm txhaum lawm, ntshe wb yuav tau tuaj thaij duab ua si vaj yom. Ces pob kws no nws yog ib co pob kws, pob kws nplaum xiav no lawv hais tiam sis mas nws tsis tau xiav, nws tseem no tsis no ntsuab ntsuab. Ib pliag mus leej leeb yog muaj dib ces muaj nyiaj noj kiag xwb yom. Cov kws leeb muaj ces muaj kiag. Yog tsis muaj dib ho. Sis mas muaj zaub iab ntau kawg, ib pliag kuv mam hau zaub iab ntau ntau es nej nrog noj na. Koj muab kuv cheem kuv mam li pib koj dua. Coj nej mus saib tus hluas nkauj pem no de taum peb noj na. Pais de taum peb noj ho. No es wb tuaj saib lawm lub vaj no es xav noj taum kawg li as. Coj nej mus saib tus hluas nkauj lub npe hu hais tias Paj Ntsais, nws de taum na, nej sim ntsia. Cov taum no nws ho tsis yog taum dub thiab, ho tsis yog ntsuab thiab, tiam sis mas nws yog taum txaij. Cov no mas yog cov zoo yam li cov hluas nkauj, nej hais tias hluas nkauj siab coob, hluas nkauj siab txaij na. Sis wb tuaj de taum ib zaug tab sis mas wb twb tsis muaj kawm ev, wb cia li tuaj nquas no thiab lub vaj taum no los kuj zoo nkauj kawg. Tag kis wb mam li, ho yog nej leej twg txaus siab nrog nws mus de taum los pais na, coj ywj siab mus na. Coj tus hluas nkauj no mus de taum thiab pais ntais pob kws, sis pob kws tsis tau txhawv. Nej cov taum koj yog taum ntsuab los yog taum dub? Taum txaij xwb. Taum txaij los? Hluas nkauj no siab kawg nkaus li na, nej sim ntsia tus pas pag hauv tus hauv xaws ko tau no tuaj mus, nws xam maj txij kiag tshuav ib do nce nto plaws ntuj li na. Cov taum no tab tom pib txi zom zaws loj kawg nkaus li, zoo noj tas kev li na. Zoo haus kua zaub tsuag. tais mas, mus pliag mam de tais tuaj, nqa tais tuaj de mus xyuas. Lwm pob kws no tab tom pib txhawv zom zaws, coj nej mus saib lwm yam uas yuav muaj yav tom ntej. Nyob rau ntawm peb thaj chaw no muaj kab tsib thiab muaj ntau yam kawg nkaus li. Ua koj mus dab tsi thiab? Tuaj ntes kuv xwb los? Pob kws no tab tom txhawv zom zaws, kuv xav lawm tias tej zaum no Nplog cov pob kws ywg dej tej zaum kuj muaj lawm thiab, tab sis mas Hmoob cov pob kws uas tham mas xaj nws kuj tsis tau muaj na. Ces tab tom muaj kiag peb lub vaj no thiab kuj txi txi lws kawg nkaus li na, muaj ib tsob lws nyob hauv no txi ntau kawg li tab sis mas, cas lub lws yuav poob chev kus hauv li lauj. Cov lws no ntshe yog cov niag lws tuag tas ho, tsis khem li os. Coj nej mus saib lwm yam na. Zoo nkauj kawg, ntawd sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws, lwm zaus kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua na.